Sib nraus, hlob Soob Pov tus, nrog Tshuas tus na. Hlob Soob Pov tus yog tus daj dub nrad, tus dub sab pem no Tshuas tus. Nyuj zoo nkauj, ob tug nyuj zoo nkauj. Thawb tus dub no, tus daj no thawb tsis laib, tus daj no tsis kam thawb. Ua nrau li. Tus sab tom no yog hlob Soob Pov tus, hlob Soob Pov Lauj nyob Thooj Khuv na. Tus dub sab tom no yog Tshuas Vaj thiab nyuj nyob nkaus tag nrho. Tus nyuj zoo yam no na. Hlob Soob Pov Lauj tus, hlob Soob Pov Lauj nyob Thooj Khuv tus nyuj. Nyuj zoo yam no, kub zoo nkauj kawg. Tus tswv tus, tus tswv nyuj tus no. Nyuj zoo nkauj tiag. Tso tias tsis nrau thiab. Nyuj zoo nkauj heev na, nej tej nyiam hu tau na. Nws tso tus me no los npab no. Tso tus me nyuam nyuj, me nyuam nyuj ha. Me nyuam nyuj Lauj Hawj tus. Me nyuam nyuj dub no Lauj Hawj tus. Tus no yog Ntsuab Xyooj Vaj tus. Me nyuam nyuj, ob tug me nyuam nyuj ha. Ka Yeej Lauj nyob Thooj Khuv tus na. Tso mus tso tus na. Zoo nkauj, nyuj zoo nkauj tiag no. Yuav mus tso ib si na. Tus dawb na. Lis Vaj na. Lis Vaj, Lis Vaj Thooj Khuv. Lis Vaj Thooj Khuv tus na, nyuj zoo nkauj kawg na, nyuj dawb, dawb txho liab tus no. Nyuj coob tiag na, nyuj, leej twg nyiam nyuj sib nraus tuaj yuav ntawm peb zos tau na. Ntau tus nyuj, nees nkaum tawm tus khawv nyuj na. Coj tuaj sim ua ntej yuav tso siab peb caug tiam sis mas tsis nrau thiab. Leej twg nyiam tuaj noog tau na, nyob nram peb zos Thooj Khuv na, Thooj Khuv xeev Xais Xwm Npum na. Rov qab yuav muab hlob Soob Pov tus, rov qab muab hlob Soob Pov tus tso nrau nrog Nais Vaj Xais. Tus no, tus no. Muab, muab. Ua tias yog tus tswv mas thiaj paub lub siab. Yim li no. Kos kos caj dab. Peb nti kiag sab no, sab tod los peb nti ib yam nkaus yog. Ob vog ntev yam na. Tshaj, kov kom ze mas kuv. Kos kos xwb. Txawm ob sab kuv, koj tus no. Rau ob teg no no. Tej ntawm qab pob ntseg. Puas yog? Tej qhov ntawd na. Kuv xav ntshe maj mam nkaus tej hauv los. Kiag ntawm qaum pob ntseg tshab plaws ntawm qab pob ntseg na. Rau zoo kawg thiab. Tus no nrau zoo kawg thiab tus no. Tiam sis tus pem. Rau ib teg no haib kawg. Qab pob ntseg. Nrau hauv nkaus lawm tab sis mas tus no qis. Tus kub loj loj no mas thaiv laij thiab. Ua yuam kev ne, tshiav me ntsis pob ntseg ib teg xwb ob teg. Ob teg los? Rau sab xis ib teg, sab laug ib teg. Peb teg nkaus. Nrau zoo kawg na. Ob sab nkaus, rau tag nrho ob sab. Nrau zoo kawg, raug zoo kawg na. Raug zoo kawg na. Soob Pom Lauj na, nyuj Soob Pom Lauj Thoob Khu na. Koj tsis pom qhov kub dub dub ntawd, thawj teg xyuas qab kub dub dub ntawd teg xa nws dub nciab, teg tom qab mam li teg sab xis tod, xyuas lwm thiab ob sab txawj yam nkaus. Sab laug los sab xis los tau ib yam nkaus sab. Tus no khu Vam Nruas Xyooj nyob Thoob Khuaj Rau na. Nyuj dawb loj tiag tiag. Vam Nruas Xyooj nyob Thoob Khuaj Rau na. Coob Mws Vam Nruas na. Nyuj Coob Mws Vam Nruas na. Kub zoo nkauj tiag. Tsis muaj tus kam nrau koj tus los yog koj tsis tso ha? Koj tsis tau kam tso los? Nruas Xyooj, Nruas.